KCU lamkai Pu Manghen. Vadunga kona song hin pu hi. Mahur Christian Church. Tuni houbung thah kon. Tuni Mahur Christian Church, Khobul, houbung thah kon. Giti a khet ding, chips a khet ding, song kho hi e. Vadunga tui jong hiti bep ta. Song thah ho. Ave o. Khat thagum hat dom dom chi. KCU a jong nasa dom chi. Goi hi. Sakun la a jong golsang hat dom chi. Amaho hin lai giti ho hi phutdoh uva. Nama insunga thah lut na. Lamkai pu hi. Tukah la houbung thah kon ho a giti kivo ho. Laiya hi kihelut phot ahi. Tum ham, ma mang ham. Chom ho material thil mang ham. Itabang ham. Lalenphai Christian Church. Cha-om mopohna kipe ho. Lalenphai Christian Church a lamkai ho jong hung uva ahi.